Every single day, the usual routine. Follow me. Morning, 朝 breakfast, 朝ごはん School, 学校 work, 仕事 Home, うち Dinner, 晩ごはん Night, 夜 Rest, 休み I wake up at 7, 7時に起きます I eat breakfast at home うちで朝ごはんを食べます I brush my teeth and wash 歯を磨いて顔を洗います I get dressed and step outside 服を着て外に出ます I leave the house and go 家を出て出発します I take the train to school 電車で学校に行きます I study there all morning 午前はずっと勉強します Then I go to work after 学校の後仕事に行きます Morning starts now 朝が始まる Breakfast and go 朝ごはんで出発 School then work 学校それから仕事 Home then rest うちそれから休み Morning 朝 Breakfast 朝ごはん School 学校 work 仕事 Home うち Dinner 晩ごはん Night 夜 Rest 休み I work there until evening 夕方まで仕事します I leave and go back home 仕事の後で家に帰ります I eat dinner when I'm home うちで晩ご飯を食べます I take a bath and slow down お風呂には行って休みます I watch TV at night 夜はテレビを見ています I call a friend sometimes 時々友達にはなします I feel tired at the end 最後は少し疲れます Then I go to sleep and rest それから寝て休みます朝、夜、朝ごはん昼ごはん晩ごはん仕事、学校、うち休み、通勤、週末、休日 Morning 朝 Breakfast 朝ごはん School 学校 work 仕事 Home うち Dinner 晩ごはん Night 夜 Rest 休み毎日同じ道明日もJapan is the future.